Le vent salé de la Méditerranée fouettait son visage comme une gifle impitoyable. Et Sandrine sentit ses jambes fléchir sous le poids de ces mots qu'elle n'avait jamais osé affronter. Adopté ? Comme un chien errant qu'on ramasse dans la rue, ricana la voix aiguë de Claire. Entourée de ses acolytes. Leur rire résonnant sur la terrasse ensoleillée de la Casa Mila à Barcelone. Transformant l'instant en une plaie ouverte. Dans un sursaut de rage muette, Sandrine renversa son verre de sangria sur la table. Le liquide rouge se répandant comme du sang sur la nappe blanche. Et elle s'enfuit sans un mot. Le cœur battant à tout rompre. Ignorant les appels moqueurs qui la poursuivaient comme des ombres voraces. C'était l'été 2018. Et Barcelone, avec ses rues labyrinthiques et ses parfums de jasmin mêlés à l'odeur de la mer, aurait dû être le décor d'un renouveau. Sandrine, 32 ans, avait fui Paris 6 mois plus tôt. Lassée des regards compatissants de sa famille d'accueil et des murmures sur son passé incertain. Adoptée à l'âge de 5 ans par un couple d'enseignants français après un tremblement de terre en Andalousie qui avait emporté ses parents biologiques. Elle portait en elle ce vide comme un tatouage invisible, une enfance ballottée entre orphelinats espagnols et foyers temporaires. Jusqu'à ce que les Duval la recueillent. L'emmenant vers une vie de livres, de musique classique et de dîner bourgeois. Mais les Duval étaient morts maintenant un accident de voiture 3 ans plus tôt et Sandrine, graphiste freelance, s'était exilée en Catalogne pour peindre des fresques murales sur les murs délabrés du Raval, cherchant dans les couleurs vives un moyen d'effacer les gris de son histoire. Ce soir-là, sur la terrasse bondée où l'air vibrait au rythme des guitares flamencas lointaines, Sandrine avait cru trouver une tribu. Un groupe d'expatriées françaises, toutes dans la trentaine, installées à Barcelone pour des jobs dans la mode ou l'art. Claire, la blonde incendiaire aux lèvres pulpeuses et au rire tranchant comme une lame, Marie, sa complice aux cheveux roux coupés courts et aux yeux verts calculateurs, et les autres, un cœur de ricanement facile. Elle s'était liée d'amitié lors d'un atelier de peinture au Macba, partageant des verres de cava et des confidences sur les amours ratés. Sandrine avait osé, ce soir-là, parler de son adoption à un aveu timide, espérant une étreinte solidaire. Au lieu de cela, les mots de Claire avaient fusé comme des flèches. Oh, chérie, c'est mignon, ton petit secret d'orpheline. Mais avoue, tu te sens toujours un peu étrangère. Non. Comme si tu n'appartenais vraiment à personne. Les larmes avaient monté. Mais Sandrine les avait ravalées. Préférant la fuite à l'humiliation. Elle courut à travers les ramblas. Les lumières des lampadaires dansant sur les mosaïques de Gaudí comme des illusions moqueuses. Son appartement. Un petit studio au cœur du quartier gothique. L'accueillit comme un refuge précaire, mur tapissé de croquis inachevés. Un lit défait imprégné d'odeur de lavande séchée. Et une fenêtre donnant sur une cour intérieure où les chats errants miaulaient la nuit. Elle s'effondra sur le sol, le dos contre la porte, et laissa enfin les sanglots jaillir pas pour Claire ou Marie, mais pour cette petite fille espagnole qu'elle avait été, arrachée à ses racines pour être greffée sur un sol étranger. Le lendemain, l'aube barcelonaise la trouva prostrée, un café amer à la main, fixant le vide. Son téléphone vibrait d'insultes masquées en messages, « Désolé si on t'a blessé. » Mais avoue que c'est drôle. Sandrine bloqua les numéros. Mais le poison s'était insinué. Elle erra dans les rues, évitant les places animées. Jusqu'à ce que ses pas la mènent au parc de la Ciutadella. Oasis de palmiers et de fontaines murmurantes. Là, sous l'ombre d'un figuier centenaire, elle croisa Isabelle pour la première fois. Isabelle avait 35 ans. Une silhouette athlétique sculptée par des années de yoga et de randonnée dans la Sierra Nevada. Des cheveux noirs courts qui encadraient un visage aux traits ciselés. Presque androgyne. Avec des yeux bruns profonds comme le vin de Rioja.
Photographe indépendante, elle capturait l'âme des villes oubliées. Et ce jour-là, elle ajustait son objectif sur un couple de pigeons s'envolant au-dessus du lac artificiel. Tu as l'air d'une tempête qui cherche son port, dit-elle d'une voix grave, teintée d'un accent parisien adouci par des séjours prolongés en Espagne. Sandrine sursauta. Mais le sourire d'Isabelle Franc, sans pitié, la désarma. Elles parlèrent des heures, de l'exil intérieur, des amours qui s'effritent comme du sable. Et Sandrine, pour la première fois, raconta tout sans filtre. Isabelle écouta, sans jugement, posant une main ferme sur son genou quand les mots se brisèrent. C'est ainsi que commença leur danse lente, hésitante, imprégnée de cette sensualité méditerranéenne qui fait de chaque regard une caresse. Isabelle vivait dans un loft rénové du Born, un ancien entrepôt aux poutres apparentes et aux fenêtres donnant sur la cathédrale Santa Maria del Mar. Elle y passait des soirées à dévorer des tapas olives noires, jamon ibérico, et ce fromage de chèvre affiné qui fondait sur la langue comme un baiser tout en écoutant du fado portugais qui pleurait pour elle. Isabelle était lesbienne assumée depuis l'adolescence, ayant fui un mariage arrangé en Andalousie pour embrasser Paris, puis Barcelone. L'amour, c'est comme la photo, il faut capturer l'instant avant qu'il ne s'évapore, murmurait-elle, ses doigts traçant des arabesques sur la peau de Sandrine, allumant des feux qu'aucune moquerie ne pouvait éteindre. Leur première nuit fut un ouragan contenu, sous la lune qui filtrait à travers les volets de bois. Isabelle défit les boutons de la chemise de Sandrine avec une patience infinie, révélant des épaules parsemées de taches de rousseur héritées d'un soleil andalou oublié. Leurs corps se mêlèrent dans une symphonie de soupirs et de murmures en français mêlés d'espagnol. Te quiero, souffla Isabelle. Et Sandrine répondit par un baiser qui scellait un pacte silencieux. Au matin, enlacée dans des draps froissés, Sandrine se sentit pour la première fois ancrée. Comme si l'adoption n'était plus une cicatrice, mais une greffe qui avait fleuri. Pourtant, les ombres du passé rôdaient. Claire et Marie, apprenant par les ragots du quartier l'idylle naissante, lancèrent des invitations empoisonnées, un dîner au Elkin de la Bocoria, sous prétexte de se réconcilier. Sandrine refusa. Mais Isabelle, curieuse et protectrice, insista, affronte-les. Ma belle, laisse-moi être ton bouclier. Contre son gré, Sandrine céda. Et ce fut une soirée de faux-semblants, rire forcé autour d'une paella fumante. Regard en coin sur la main d'Isabelle posée possessivement sur la cuisse de Sandrine. Puis, inévitablement, Claire attaqua, alors. L'orpheline a trouvé sa maman. Le silence tomba comme un couperet. Et Sandrine se leva, tremblante, traînant Isabelle dans son sillage. Dehors, sous la pluie fine d'eau qui rendait les pavés glissants, Isabelle la serra contre elle. Elles ne valent rien. Ces vipères. Toi, tu es un océan. Ce fut leur premier vrai conflit, Sandrine. Blessée, accusa Isabelle d'avoir sous-estimé la profondeur de la plaie. Isabelle, frustrée, répliqua qu'il fallait trancher les liens toxiques. Elles se séparèrent ce soir-là, Sandrine rentrant seule dans son studio, où les murs semblaient se refermer comme une prison. Les jours suivants furent un purgatoire, messages non lus, balade solitaire le long de la Barceloneta, où les vagues semblaient murmurer des regrets. Sandrine peignit frénétiquement des toiles sombres de falaises érodées, symbole de son cœur en miettes. Mais l'amour, ce traître capricieux, ne se laisse pas effacer si facilement. Une semaine plus tard, Isabelle apparut à sa porte, trempée par l'averse, un bouquet de roses trémières sauvages à la main. Je ne sais pas photographier sans toi, avoua-t-elle. Et Sandrine, fondant en larmes,
l'attira à l'intérieur. Leur réconciliation fut ardente. Un feu qui consuma les doutes, corps entrelacés sur le tapis usé. Rires étouffés contre la peau. Et des promesses chuchotées dans l'obscurité, voyager ensemble en Andalousie. Fouiller les ruines de l'enfance de Sandrine. Transformer le passé en album vivant. Les mois suivants s'écoulèrent comme un vin doux. Embouteillés dans la bulle de leur amour. Sandrine et Isabelle devinrent inséparables. Une paire que les rues de Barcelone saluaient d'un clin d'œil complice, main dans la main au marché de la Boqueria. Où elles marchandaient pour des figues mûres et des amandes grillées, ou assises sur les remparts de Montjuic. Contemplant la ville illuminée comme un joyau saphir. Isabelle, avec son appareil photo en bandoulière, capturait Sandrine dans des instants volés riant devant une fresque de Miro. Les cheveux fouettés par le Mistral. Ou somnolent sur un banc du parc Güell. Les courbes de son corps épousant les mosaïques ondulantes. Tu es ma muse andalouse, murmurait Isabelle. Et Sandrine, rougissante, répliquait par un baiser salé de mer. Pourtant, sous cette idylle, des fissures invisibles se dessinaient. Claire et Marie, reléguées aux oubliettes, ourdissaient dans l'ombre. Claire, qui dirigeait une petite galerie d'art dans l'Eixample, avait toujours envié le talent brut de Sandrine, ses fresques urbaines qui attiraient les regards des touristes et des critiques locaux. Un soir, lors d'une exposition au CCCB, elle s'approcha d'Isabelle. Seul un instant. Un verre de Tempranillo à la main. Ta petite adoptée est charmante, mais fragile. Non. Attention. Les racines instables finissent par tout faire s'effondrer. Isabelle, piquée au vif, riposta d'un regard glacial, et les serpents comme toi finissent par mordre leur propre queue. Mais les mots de Claire s'insinuèrent, semant un doute fugace, et si Sandrine, avec son passé nomade, finissait par s'envoler? Sandrine, de son côté, luttait contre ses démons intérieurs. Dénuantée par des rêves de Séville, une petite fille courant dans les ruelles étroites d'Alfalfa, appelant une mère disparue sous les décombres. Elle confia tout à Isabelle. Lors d'une escapade à Sitges, la ville arc-en-ciel de la Costa Dorada. Allongée sur une plage de sable fin, nue sous le soleil implacable. Elles parlèrent des heures. Je me sens comme un puzzle recomposé avec des pièces d'origine différentes, avoua Sandrine. Sa tête sur l'estomac d'Isabelle, écoutant le rythme régulier de son souffle. Isabelle, caressant ses cheveux, répondit, alors, nous serons l'œuvre d'art qui célèbre les irrégularités. L'amour n'est pas une équation parfaite. C'est une danse imparfaite. Ce fut lors de ce voyage que leur relation s'approfondit. Touchant à l'intime et au spirituel. Elles visitèrent un ancien couvent reconverti en auberge, où des nonnes d'un autre temps avaient murmuré des prières lesbiennes interdites. Dans une chambre aux murs blanchis à la chaux, parfumée à la sauge, elles firent l'amour avec une ferveur presque sacrée, Isabelle traçant des runes imaginaires sur le dos de Sandrine avec sa langue. Sandrine mordillant doucement l'épaule d'Isabelle, laissant une marque comme un sceau d'appartenance. Je t'aime comme la mer aime la lune, halta Isabelle. Et Sandrine, emportée par l'extase, répondit, et je suis ton marée, éternelle et changeante. De retour à Barcelone, l'équilibre précaire bascula. Un appel nocturne, la voix brisée de Claire, que Sandrine avait débloqué par pitié. Marie. Elle a fait une connerie. Une overdose. À l'hôpital clinique. Viens. S'il te plaît. Tu es la seule qui peut la raisonner. Sandrine hésita. Le combiné tremblant contre son oreille. Isabelle, réveillée en sursaut, secoua la tête, ne tombe pas dans leur piège.
Elles t'ont brisé une fois. Mais le cœur de Sandrine, ce traître compatissant, l'emporta. Elle fila à travers les rues désertes, l'aube naissante peignant les façades en rose pâle. À l'hôpital, l'odeur d'antiseptique la frappa comme un mur. Marie gisait dans un lit, pâle comme un linceul. Des tubes serpentaient de ses bras vers des machines bipant froidement. Claire, les yeux rougis, se jeta dans les bras de Sandrine. C'est ma faute. J'ai poussé trop loin. Les fêtes. La coque. Elle voulait juste oublier son divorce. Sandrine, engourdie, posa une main sur le front fiévreux de Marie. Des souvenirs affluèrent ces nuits de confidence au Macba. Avant les moqueries. Quand Marie avouait ses doutes sur son mariage hétéro. Un amour forcé qui l'étouffait. Pourquoi moi, murmura Sandrine. Claire baissa les yeux, parce que tu as cette force. Celle d'avoir survécu à pire. L'adoption. Tout ça. On était jalouse. Tu sais. De ta résilience. Isabelle arriva peu après. Son visage un masque de reproches contenus. Elle serra Sandrine contre elle dans le couloir stérile. Mais les graines du doute étaient semées. Les jours suivants, Sandrine veilla Marie, passant des heures à lui lire des poèmes de Lorca, ses vers enflammés sur l'amour interdit, qui touchaient à leur propre histoire. Marie se réveilla, faible mais lucide, et murmura « Pardon. Pour les mots. Tu n'es pas une étrangère. Tu es. Chez toi. Ici. » Sandrine pleura. Un mélange de pardon et de fatigue. Tandis qu'Isabelle, en retrait, photographiait discrètement la scène, un instant de guérison fragile. Mais la trahison couvait plus profond. Claire, reconnaissante, offrit à Sandrine une exposition solo dans sa galerie. Ton talent mérite ça. Laisse-moi réparer. Sandrine accepta, voyant là une chance de guérir ses blessures artistiques. L'ouverture fut un triomphe, la salle bondée. Des critiques murmurant sur les couleurs viscérales d'une âme exilée. Isabelle, fière, leva son verre de cava. À toi. Mon océan. Pourtant, au milieu des félicitations, Sandrine surprit Claire glissant une main possessive sur l'épaule d'Isabelle. Un regard trop intime. Un rire complice qui n'était pas le sien. Le doute s'insinua comme un poison lent. Sandrine confronta Isabelle ce soir-là. Dans leur loft du Born, où les lumières de la ville filtraient comme des accusations. « Qu'y a-t-il entre vous » demanda-t-elle. La voix brisée. Isabelle, surprise, rit d'abord un rire nerveux puis se radoucit. « Rien. Ma chérie. Claire est toxique. Tu le sais. » Mais les mots sonnaient faux. Et Sandrine, fouillant dans les ombres de son cœur, trouva une photo sur le téléphone d'Isabelle, un selfie ancien. Claire et elle. Lèvres effleurées. Datant d'un été parisien avant Barcelone. C'était avant toi, plaida Isabelle. Les yeux emplis de larmes. Un flirt idiot. Rien de plus. La dispute éclata comme un orage sur la Sierra. Accusations volèrent. Sandrine hurlant sa peur d'être à nouveau abandonnée. Isabelle défendant son passé avec une fureur blessée. Tu me juges comme elles m'ont jugé une étrangère. Une pièce rapportée, cria Sandrine. Et Isabelle, blessée, riposta, et toi? Tu t'accroches à tes fantômes pour ne pas voir que l'amour vrai efface les cicatrices. Elles se séparèrent dans la nuit. Sandrine fuyant vers son studio, où les toiles inachevées la narguaient comme des miroirs brisés. Les semaines suivantes furent un exil intérieur. Sandrine erra dans les ruelles du Gothique, évitant les places où elles avaient ri,
peignant des fresques sombres sur des murs anonymes, des silhouettes enlacées se dissolvant dans la brume. Isabelle, de son côté, noya son chagrin dans le travail, photographiant les processions de la Semaine Sainte à Séville, cherchant dans les statues voilées un pardon qu'elle ne se donnait pas. Claire, sentant le vent tourner, tenta de recoller les morceaux, un appel à Sandrine. Isabelle est perdue sans toi. Et moi? Je regrette tout. Mais Sandrine raccrocha. Le cœur durci. C'est alors que le destin, ce farceur cruel, frappa. Un appel de l'hôpital. Cette fois pour Claire, un accident de moto sur l'autoroute vers Tarragone. Une collision frontale avec un camion. Fractures multiples. Coma artificiel. Marie, effondrée, supplia Sandrine, elle m'a dit. Avant. Que tu étais la sœur qu'elle n'avait jamais eue. Aide-nous. Pour l'exposition. Pour tout. Sandrine. Le monde chavirant. Se rendit à son chevet. Où Isabelle l'attendait déjà. Les traits tirés. Les yeux rougis. Je ne pouvais pas ne pas venir, murmura Isabelle. Et dans ce couloir froid. Leurs mains se frôlèrent, un contact électrique. Un pont fragile sur l'abîme. Le coma de Claire s'étira comme une toile infinie. Un silence assourdissant dans le tumulte de l'hôpital d'Elmar, où les vagues de la Méditerranée semblaient murmurer des requiems contre les vitres. Sandrine et Isabelle, malgré la fracture de leur amour, se relayèrent au chevet, Sandrine lisant des extraits de Le Temps retrouvé de Proust. Ces pages sur la mémoire qui ressuscite les morts, Isabelle capturant des portraits discrets le visage immobile de Claire. Ses lèvres pâles entr'ouvertes comme pour un aveu suspendu. Marie, ombre errante dans les couloirs, alternait entre gratitude larmoyante et reproches amers. C'est ta faute? Sandrine. Si tu n'avais pas fui cette fois-là, on n'aurait pas sombré dans la fête pour oublier. Les accusations de Marie ravivèrent les braises du conflit. Une nuit. Alors qu'Isabelle somnolait sur un fauteuil inconfortable, Sandrine explosa, toujours la même rengaine l'adoptée qui porte le poids du monde. Vous m'avez moqué. Trahi. Et maintenant vous me suppliez comme si j'étais votre sauveuse. Marie, les yeux gonflés, s'effondra à genoux, on était perdus. Nous aussi. Des vies vides. Des amours hétéros qui nous étouffaient. Toi. Avec Isabelle. Tu rayonnais. Et on t'a haï pour ça. C'était un aveu brut. Teinté de jalousie lesbienne refoulée, Claire et Marie, piégés dans des mariages conventionnels, avaient projeté leur propre cage sur Sandrine. L'orpheline libre qui osait aimer sans chaîne. Isabelle, réveillée par les voix, intervint doucement, laisse-la. Marie. Le pardon n'est pas une dette. Leur regard se croisa alors un instant suspendu, chargé de regrets non dits. Plus tard, dans la cafétéria au néon blafard, entourée de l'odeur de café brûlé et de sandwich fade, Isabelle prit la main de Sandrine. Je n'ai jamais aimé Claire comme toi. C'était un feu de paille. Un été idiot à Paris où je cherchais juste à exister. Toi. Tu es mon horizon. Sandrine. Le cœur serré. Retira sa main, mais tu ne l'as pas dit. Tu m'as laissé douter. Comme elles m'ont laissé saigner. Les jours se muèrent en semaines. Un rituel pénitentiel. Sandrine plongea dans le passé de Claire. Fouillant ses affaires à la galerie, des carnets intimes révélant une enfance bourgeoise étouffante. Un coming out avorté à 16 ans. Un mariage de façade pour plaire à une mère tyrannique. Je voulais être toi, nota Claire dans une page froissée. Libre de choisir son sang. Ces mots touchèrent Sandrine au vif, un miroir inversé.
Ou l'adoptée enviait la privilégiée? Et vice-versa. Elle partagea les carnets avec Isabelle. Lors d'une pause sur la plage de la Barceloneta, où le sable froid de novembre s'insinuait entre leurs orteils. On est toutes des orphelines? D'une façon ou d'une autre, murmura Sandrine. Et Isabelle, hochant la tête, osa un baiser timide, salé de larmes. Un pont reconstruit grain à grain. Leur réconciliation fut graduelle. Tissée de gestes humbles, Isabelle cuisinant un gazpacho andalou pour Sandrine. Les tomates juteuses évoquant les racines perdues, Sandrine posant pour un portrait nu. Vulnérable sous les spots de l'atelier d'Isabelle. Révélant les courbes de son corps comme une carte au trésor. Une nuit. Après une veille épuisante, elles rentrèrent au loft et s'aimèrent avec une tendresse nouvelle lente exploration des cicatrices invisibles. Isabelle embrassant la nuque de Sandrine comme pour y apposer un serment éternel. Je suis désolée, souffla-t-elle. Et Sandrine, arquée sous ses caresses, répondit, moi aussi. Apprenons à guérir ensemble. Mais le chaos guettait. Impitoyable. Claire émergea du coma un matin pluvieux de décembre. Sa voix rauque murmurant d'abord le nom de Sandrine. Tu es venue. Malgré tout. Les médecins parlèrent de miracle. Mais Claire savait, c'était la dette du pardon qui l'avait rappelée. Réveillée. Elle confessa tout la moquerie née de l'envie. Le flirt passé avec Isabelle comme une revanche mesquine sur sa propre solitude. J'ai voulu te briser pour me sentir entière, avoua-t-elle. Les larmes coulant sur ses joues amaigries. Sandrine, assise au bord du lit, posa une main sur la sienne, et maintenant? La galerie devint un sanctuaire de rédemption. Claire, en fauteuil roulant pour les premiers temps, organisa une exposition conjointe, les photos d'Isabelle dialoguant avec les fresques de Sandrine. Un dialogue visuel sur l'exil et le retour. Marie, transformée, vint avec sa femme un coming-out tardif, inspiré par le courage retrouvé du groupe. Le vernissage, sous les guirlandes lumineuses du Born, fut une catharsis, rire mêlé de pleurs. Toast au cava pétillant. Et Claire, se levant pour la première fois sans aide, embrassant Sandrine sur les deux joues. Ma sœur d'adoption, dit-elle. Et le mot, loin d'être moqueur, sonna comme une bénédiction. Pourtant, au milieu de cette harmonie fragile, une ombre personnelle assaillit Sandrine. Un courrier de France, les Duval avaient laissé une lettre cachetée, découverte dans un coffre après leur mort. Ma chère Sandrine, tu n'es pas seulement adoptée. Tes parents biologiques étaient des artistes espagnols, tués dans le séisme de 1990. Nous avons leurs lettres des mots d'amour pour la fille qu'ils n'ont pas vue grandir. Le choc la terrassa, des racines réelles. Un legs d'art et de passion. Elle s'effondra dans les bras d'Isabelle, qui pleura avec elle non de tristesse, mais de joie libératrice. Ensemble, elles partirent pour Séville. Un pèlerinage impromptu. Les rues pavées d'or, les patios fleuris de géranium, l'odeur de jasmin et d'orange amère, tout conspira à une renaissance. Sur la plaza de España, où les ponts miniatures évoquaient des rêves inachevés, Sandrine lut les lettres de ses parents, des esquisses poétiques d'une petite fille aux yeux verts, promise à une vie de couleur. Isabelle, à ses côtés, photographia le moment Sandrine rayonnante, le vent dans les cheveux. Un sourire enfin entier. Tu es complète? Maintenant, murmura-t-elle. Et elles s'embrassèrent sous les azulégeaux bleus. Un baiser qui scellait leur union face au Guadalquivir coulant paisible. De retour à Barcelone, la vie reprit son cours, enrichie de ses révélations. Claire guérit.
transformant sa galerie en espace queer, exposant des artistes marginalisés. Marie divorça, embrassant une vie authentique aux côtés de sa compagne. Et Sandrine, avec Isabelle, acheta un petit appartement à Gracia. Un nid au balcon fleuri où elle rêvait d'enfants peut-être adoptés. Un jour, pour boucler la boucle avec tendresse. L'hiver barcelonais, avec ses pluies intermittentes et ses soleils timides, enveloppa leur amour d'une douceur nouvelle, comme un châle tissé de fils d'or. Sandrine et Isabelle, désormais fiancées dans l'intimité de leur cœur, un anneau d'argent gravé d'une vague andalouse, naviguaient les jours avec une sérénité conquise. Les matins commençaient par des cafés au lait sur le balcon de Gracia, observant les chats du quartier se prélasser sur les toits de tuiles rouges, tandis que les cloches de la Sagrada Familia carillonnaient au loin. Un appel à la création infinie. Sandrine peignait désormais avec une liberté absolue, des toiles où des femmes enlacées défiaient les tempêtes. Symbole de résilience lesbienne imprégnée de lumière méditerranéenne. Claire, remise sur pied, devint une alliée improbable. Sa moto accidentée vendue, elle troqua les excès pour des ateliers de thérapie artistique, où les survivantes comme Marie partageaient leurs cicatrices. « Tu m'as sauvée ?» Sandrine confia-t-elle un soir, lors d'un dîner improvisé au Calpep, où les croquettes de morue frites et les verres de Albarino coulaient à flot. Pas seulement physiquement. Tu m'as montré que la moquerie est le cri des âmes affamées. Sandrine, touchée, leva son verre, et le pardon est le pain qu'on partage. Isabelle, à table, serra sa main sous la nappe, un geste discret, chargé de cette sensualité française qui fait de chaque toucher une déclaration. Leur relation, affinée par les épreuves, fleurit en un romantisme quotidien, teinté de cette élégance parisienne que les deux femmes portaient comme un héritage. Des escapades à Cadaqués, village d'Alignien aux eaux turquoises, où elles marchaient pieds nus sur les galets, cueillant des coquillages comme des promesses. Là, sous un ciel étoilé, Isabelle demanda Sandrine en mariage, pas avec un genou à terre, mais avec une photo, un tirage argentique d'elles deux, enlacé sur la plage de Sitges. Légendé, pour toujours. Mon océan. Sandrine, émue aux larmes, accepta d'un baiser vorace, leur corps se fondant dans les vagues froides. Un baptême d'amour éternel. Pourtant, le destin, fidèle à sa nature dramatique, réservait une ultime épreuve. Au printemps 2019, une lettre de l'administration espagnole arriva. Les restes de ses parents biologiques avaient été identifiés dans une fosse commune post-séisme. À Lorca. Une exhumation possible. Une cérémonie pour clore le deuil inachevé. Sandrine, confrontée à ce fantôme tangible, sombra dans une mélancolie profonde. Et si je ne suis pas prête à les affronter, confia-t-elle à Isabelle. Lors d'une nuit d'insomnie, blottie contre son dos chaud. Isabelle, la voix grave dans l'obscurité, répondit, alors, nous irons ensemble. L'amour n'efface pas le passé. Il l'illumine. Le voyage à Lorca fut un périple initiatique, à travers les eaux livrées de Murcie, où le vent chantait des complaintes arabes oubliées. La ville, encore marquée par le tremblement de terre de 2011, ironie cruelle, écho de 1990, les accueillit avec une solennité austère. La cérémonie, dans un petit cimetière au cyprès sentinelle, fut intime. Sandrine déposa des roses trémières sur les tombes fraîchement marquées, lisant les lettres de ses parents à voix haute, sa voix chevrotante portée par le sirocco. Isabelle, en retrait, captura l'instant non pour un album, mais pour l'âme. Sandrine agenouillée, cheveux au vent,
Un sourire fragile naissant sur ses lèvres. Comme si les esprits l'embrassaient enfin. De retour. Transformée. Sandrine organisa une fresque collective sur un mur du Raval, racines entrelacées. Une œuvre monumentale où des silhouettes féminines adoptées. Exilées. Amoureuses s'enlaçaient en un mandala vivant. Claire. Marie. Et d'autres y contribuèrent. Des pinceaux comme des épées de paix. L'inauguration attira la presse locale. Des articles dans LP louant l'humanisme catalan d'une artiste française d'origine andalouse. Sandrine. Au centre. Dédia l'œuvre à Isabelle, à celle qui m'a appris que l'adoption n'est pas une perte, mais un choix infini d'aimer. Leur mariage. Célébré l'été suivant dans un mas provençal, un clin d'œil à leurs racines françaises. Fut une fête de couleurs et d'émotions. Sous un ciel de lavande. Entourée de Claire en demoiselle d'honneur. De Marie et sa compagne. Elles échangèrent des vœux en français et en espagnol, je te choisis. Jour après jour. Comme la mer choisit la lune. La nuit de noces. Dans une chambre aux volets clos. Fut un feu d'artifice sensuelle caresse languide. Rires étouffés. Et des murmures de « je t'aime » qui résonnaient comme un credo. Des années plus tard. En 2025. Sandrine et Isabelle. Désormais mère d'une petite fille adoptée d'un orphelinat ukrainien, une bouclée de 4 ans nommée Luna. Regardait le soleil se coucher sur la Costa Brava. La petite courait sur le sable. Ramassant des galets comme des trésors. Tandis que Sandrine, la tête sur l'épaule d'Isabelle, murmurait, elles se sont moquées. Oui. Mais elles nous ont menés ici. Isabelle sourit. Embrassant sa tempe, et nous avons supplié l'univers de nous unir. L'amour. C'est cette danse éternelle dramatique. Humaine. Infiniment romantique. Dans le crépuscule orangé. Leurs silhouettes enlacées se découpaient contre les vagues. Un tableau vivant de rédemption. Barcelone. Au loin. Scintillait comme un phare rappel que les blessures, pensées par le pardon, deviennent les plus belles cicatrices.